Tikupitiriza kukupasirani zochitika zosiyanasiyana makamaka pa ntchito yolondoloza ndege yomwe yasowa dzulo yomwe inanyamula ndithu wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino a Saulos Chilima. Timafuna ndithu takupasirani kumayambiriroko kuti kodi anzathu akunzuzu zikuyenda motani koma zativutirako pang'ono koma ndithu tikhale tikukupasirani satane omwe ndithu zinthu zikuyendera mchigawo chimenechi chakumpoto makamaka kuchikangawa. Nde ma minutes apitawo ndithu taona ndithu ma press briefing osiyanasiyana pofuna kuonesesa kuti anthu ndithu mundi information yokwanira. Tinaona ndithu anduna ofalitsa nkhani a Moses Kunkuyu komanso mkulu wa asilikali mdziko muno Commander Paul Valentino Phiri ndithu kulankhulapo kupereka update kuti kodi zinthu zili motani. Nde mu studio muno ndipo Kalaje ndithu amene anatsatira bwino lomwe kuti kodi akuluakulu amenewa ndithu anakamba zotani. Tukamba kuti nduna izofalitsa nkhani a Moses Kunkuyu komanso Commander Paul Valentino Phiri kufotokozapo kupereka update ya momwe zinthu zikuyendera pakadali pano. Mwina chachikulu anapereka kuti mwina anthu adziwe kuti mwina pakali pano tili pati kuchokera dzulo mwina anduna awango zofalitsa nkhani a Moses Kunkuyu ananena kuti mwina ndi chifukwa chani akuone kuti awakakamira kwambiri chikangawa kuti mmeneko limene anaona pamakina aone kuti mafoni amene anthu amaonetsa kuti mwina anapanga register network kapena kuti tower imene inali kuchikangawa ndi chifukwa chake mwina akufufuza kwambiri malo okhudza chikangawa. Mbali nayenso amkulu wa asilikali ankhondo Phiri anakamba kuti pakali panopa asilikali athu ali pa ground kugwira ntchito nso mwina ntchito imene ikhale kuyenda motani komanso anakamba kuti mwina anthu ena amene amathandiza dziko la Malawi pa nkhani zosiyanasiyana kuphatikizapo dziko la United States of America athandizira magawo ena mwina pofuna kufulumizitsa ntchito yosaka ndege imene inanyamula wachiwiri kwa mtsogoleri dziko lino komanso anthu ena okwana anthu osanalipo okwana 9 mndege imeneyi amene anali pa ulendo ndi ndege imeneyi yasowa. Anakamba kuti anthu ambiri aone kuti akuonetsa chidwi chofuna kudziwa kuti mwina nkhaniyo ikuyenda motani. Ndanane kuti ngati ife amene timaweni nkhalu kuyang'ana nkhani zokhudza chitetezo mwina tipitirize mpano mwina tione nkhani yonse yayenda motani. Ndi mwina anthu akhale ndi chikhulupiriro kuti asilikali ankhondo agwire ntchito imene awinalisa kufuna zomwe mwina ndi dziko loti pa chisoni winalisa kufunitsisa zoti ndi chani imene chachitika anthu mitima ili mwamba alisa afuna atadziwa ndatsikimiza kuti anthu akhale asakhale pa phuma kwambiri kuti agwira ntchito yowo kufuna kuonetsetsa chiyonse chikhale mchimake. Pakali pano mwinadziwa chinamvanso mtsogoleri zone kuti sitinayimitse ntchito yosakasaka nati ntchito ikupitirira. Nda komanda a MDF alitsikimizanso ntchitoyo ikupitirira ndipo asilikali akupitiriza kugwira ntchito imene. Tinaonanso kuti ndithu pa bwalo la ndege la Mzuzu mchigawo imene chakumpoto panatera ndithu ndege imene ndithu akunena kuti inanyamula anthu awiri amene ndithu atenga ma drone kuti akagwiritse ntchito pa ntchito ndithu imene yofunafuna ndege imene kuchikangawa. Ndi ochokera ku skulu ya Kachenjede ya Masti kucholo mwina zinamveka dzulo arabwera poti anthu ena amene ndikuthekera kuti akhoza kutithandiza abwere ndaku Masti anavomeza ife tinotinda kadaulo tinanyamatatu amene akhoza kupita amene kugaulutsa madrone tindege ting'ono tikufuna kuchita kauniuni kujambula kuti mwina ndege imeneyo ikhoza kupezeka kuti ili pati. Ndananyamuka apita mchigawo chakumpoto umeneko kuti akafufuza kuti mwina ntchito imene ikhale kuyenda motani. Kuchokera dzulo mwina nkhani imene akula anasikana kuti mwina tikukanika kuti tifufuze bwinobwino chifukwa cha nkhani yokhudza nyengo kuti mwina nyengo sili bwino ati chifunga kuti chifunga chambiri chigawo chakumpoto. Ndi mwina ndi zina zimene zinapangitsa mwina ntchitoyo ikhala ngati ikuchedwa kapena mwina ikuvuta kuti apite chitsogolo bwinobwino. Ndeno kufika kwa ndege imene naona anthu ambiri anakhamukira pa bwalo la ndege la Mzuzu mwina anthu ane ndi malingaliro osiyanasiyana matapanga kafukufuku kuti ndophunzira ochokera ku skulu ya Kachenjede ya Masti amene afuna akathandizire ntchito yofufuza ndege imene. Ndipo pakali panopa we are hoping for the best mwina zonse zikhale zikuyenda bwino lomwe komanso anapempha kuti ena samene kuthekera kothandiza akhozanso kuthandiza. Tinaona kampani ya Reply imene ili close ku Chikangawa Forest yayimitsa ntchito zake komanso napempha anthu onse ogwira ntchito tiyayi mwina ino lamene nkhalangoyi mukuidziwa bwino foti mwakhala kuno kwa nthawi yayitali tiloweni tithandizane aliyese ndithu kutengapo mbali atengepo mbali tengepo gawo pa nkhani yofufuza ndege imene. Olemba nkhani wathu Lolini Tembeno Haukeya amene ndithu ali nawo kumeneku anatipasira zochitika zosiyanasiyana zomwe zikuchitika pakadali pano kuti kodi ntchito imene ikuyenda motani mogwirizananso ndi magulu osiyanasiyana. Tione kuti kodi zikuyenda motani. Pamene tili pano ndi pa Reply Ground mboma lija la Mzimba pamene ndithu pasonkhana anthu ochuluka zedi, pali apolisi, pali achipatala, pali ame komanso pali ogwira ntchito ku airport omwe ndithu akugwira ntchito yolumikizana ndi anzathu omwe alowa mu nkhalango kusakasaka ndege imeneyi makamaka amene akweranso ndege imene
kusaka ndithu ndege yomwe yasowa dzulo pa 10 Juni yomwe ndithu wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Dr. Saulos Chilima anakwera yomwe yasowa. Pakanayi pano palibe china chilichonse chimene tingakuwuzeni kuti anthu amene alowa mu nkhalangomu apeza chani, chifukwa zokuti palibe update ina iliyonse pakanayi pano, koma kungokudziwitsani pano pa ndithu ndi pamene payima ndithu anthu osiyanasiyana omwe akudikirira kuti athe kumva uthenga ochokera kwa anthu amene alowa mu nkhalangomu. Mu nkhalangomu ndithu mwalowa magulu 4 omwe ndithu agawana kupita madera osiyanasiyana, monse momwe mmamveka mphekesera kuti azoti ndege imeneyi anthu anayiona dzulo chakumasana, ndipo nde anthuwa apita malo amenewo. Timu ina yalowera ndithu chakumene anapitako dzulo, komanso timu ina yalowera chaku Elephant Rock, kumenenso anthu ena anapereka ndithu mphekesera, pamamveka mphekesera kuti anazayionanso ndege imeneyi ikumveka saundi yosakhala bwino. Tikhala tikupatsirani zambiri kuchokera ndithu pano pa Chikangawa ground, makamaka pa Layplay ground, pamene ndithu mmene mukuonera ndithu zichano pasonkhana ndithu anthu ochuluka zedi, aliyense mitima ili mwamba kufuna onera zoti amve ndi kudziwa kuti kodi wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Dr. Saulos Chilima ali kuti, ndege imene inakwera ili kuti. Koma pakanayi pano palibepo ndithu mphekesera ina iliyonse imene kumveka ndege imeneyi yapezeka. Tikhala tikupatsirani zambiri kuchokera ndithu kuno ku Layplay ground, pamene anzathu enanso alowa nkhalango mmenemu omwe ndithu akuyenda ndi timu yomwe yalowa nkhalango kusakasaka ndege yomwe yasowayi. Itembeno Hauke amene ali nawo ndithu ku Chikangawa makamaka ku library kumene ndithu akunena zokuti magulu anayi kapena kuti 4 amene ndithu agawana kulowa mu nkhalango imeneyi, alese kupita mbali ina ndi ina ndithu kuyesesa kutsakasaka ndege imene ndithu yasowa dzulo. Akunena zoti kuli apolisi komanso anzathu achipatala ndi magulu ena. Ayo nkhani ino yoti tonse tibwere pamodzi ngati dziko, posatengera kuti ine ndimatani kapena sindimapanga chakuti, mano ni nkhani imene yakhudza dziko, ndi wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko. Nkhani yoti tonse tibwereno pamodzi tithandizane, wina alese gawo limene angakwanitse kuthandiza atha kutero, ndi chonga choti tigwire ntchito ngati dziko, tipange yonse pamodzi ndi cholinga choti tipeze kumene zayenda motani kuti anthu a dziko lidziwe chilungamo. Tinaona pamwina anzathu a UTM anachititsa msonkhano, binaona konso mtsogoleri wa chipani cha UDF atupere mulunzi umeneko. Nonso imina ni nkhani ino yokhudzano mgwirizano. Chachikuluso mina tipemphe kuti tipewe kufalitsa nkhani zimene tilibe nazo umboni, zimene sikudzoti zachokera pati. Penanso matoka mwina nkhani iyo mene ikupitira imatopeza mwina nkhani chaso sikuyenda bwino. Komano tiye tipeza inotenga kwa anthu okhawa amene ali ndi kutenga weniweni. Tinaona panzathu ya MDF anakamba kuti mwina adzibwera every 2 hours ndi update kuona kuti zikuyenda motani. Tiye titengeni mautenga kuchokera kwa anthu amene ali ndi kutenga weniweni, so mwina mwina wangodzuka kungolemba zimene yakuganiza ndikutenga mbezo kumathamanga nazo, pena sizimachitaso ubwino. Fabira zamwina nkhani imene ili yabodza imene imathamanga kwambiri kuposa zoona zenizeni. Ndete tipeweni kufalitsa utenga umene tilibe nawo umboni weniweni ngati dziko linyasi chikuyenda tikhale mwina tikuchitira limodzi. Monga amene wanerapo tikhale amalawi ogwirizana, iyi ni nthawi yoti tionese umodzi, tipewe kufalitsa uthenga wabodza, tizindikire kuti ni mulandu ndipo tikapezeka ndithu malamulo agwira ntchito. Ine dzina langa ndi Betha Chiro. Mukhale pomwepo ifika tili ndi zambiri zimene tikhale tikupasirani tsatane wa momwe zinthu zikuyendera pompano pakanema ya Mibawa.